Кирек мӗнле района е хулана аталантарма нухрат кирлӗ. Муниципалитета укҫана илӗртме майсем туса памалла. Ку енпе Чӑваш Республикинче чылай ӗҫ пурнӑҫа кӗрет. Кашни районӑн е хулан хӑйне евӗрлӗхӗ пур, унпа туллин усӑ курмалла. Ку кӑна та мар, муниципалитетсен пӗр-пӗринпе пӗрлешсе проектсем пурнӑҫламалла. Ҫакна шута илсе районсене ҫыхӑнтаракан ҫулсене тумалла. Сӑмахран, 2023-мӗш ҫулта Куславккаран Сӗнтӗрвӑррине асфальтлӑ ҫулпа ҫитме май пулӗ. Ку та услама районсен аталанӑвне нухрат хывма явӑҫтармалла. Шупашкар районӗ инвестиционно привлекательный теҫҫӗ те, тӗрӗссипе каласан, мӗншӗн тесен эпир хула ҫывӑхӗнче. Пирӗн транспорт инфраструктура питӗ лайӑх, инвесторсем хӑйсем пирӗн пата килеҫҫӗ. Эпир вӗсене пулӑшма тӑрӑшатпӑр, пӗрле ӗҫлетпӗр, калаҫатпӑр. Для катеров и лодок тенӗ инвестпроект мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ, куҫарать индивидуальный предприниматель. Тата логистика центр халь ҫӗнни строить туса лартрӗҫ унта Вурман-Сютерский сельский поселенинче. Ҫавӑн пек ӗҫсем тата пур пирӗн. Муниципалитетсен историйӗ те кӑсӑклӑ. Ку туризма аталантарма май парать. Координаци канашӗн ларӑвне Тюмень облаҫӗн кӗпӗрнаторӗн советникӗ Ольга Езикеева хутшӑнчӗ. Районпа хула ертӳҫисене вӑл хӑйӗн тӑрӑхӗнчи паха опытпа паллаштарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.